gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, hérna nú komið að dagskrárið, mér minnir að við kallum þetta klassíkin rockar, sem aðstæðanlegt nafn en aldrei. Við byrjuðum að því að við verðum að fjalla hérna leikús og bókmenntir og hitt og þetta, okkur langaði svolítið að fjalla svona klassíska músík og niðurstaðan var sú að ég er hér með ungum stúlkum, Sól Björnsdóttir, sem er dóttir hans Björns Þorláksabyrjana. Leðilegt að vera kenndur við pappa sinn, svona er þetta, og Sóli Smáradóttir sem er dóttir mín. Þetta var til eiginlega, við vorum eiginlega að ræða það hérna, ég og Bjössi, hvernig við getum fjallað tónlist. Okkur fannst það sniðugt að athugað að þið væri til að koma með okkur í þetta. Það myndi setja svona skemmtilegan svip á samtölinn. Þú ert í fiðlunámi? Píanó. Píanónámi? Já. Píanónámi, ég vissi það. Þú ert í fiðlunámi? Já. Og dreymir að vera stjórnandi? Já. Og þið ekkert að gefa eftir í náminu? Stundum er það sagt að svona næstu því á ykkar aldri að þá fara krakkar að detta úr tónlistarnáminu. Allt í einu fá þér áhuga okkur öðru og ekki... Ég þekki margar sem að breyta tónlistarsvið eins og bara fara í nútímatónlist frá klassískinni eða jazz eða eitthvað. En einmitt. Sumir breytir hljóðfæri eða hvað? Já. Sóli breytti einu sinni fóru fiðlunni yfir í selló. Já, svo selló og píanó og svo aftur frá píanói frá fiðlu. Ja, þú skiptir eiginlega frá fiðlunni yfir í sellóið og svo aftur tilbaka yfir í fiðluna. Já. Við vorum svona veltað fyrir okkur hvað akkur þetta væri og það var svona, kannski er það þannig að fólk velur alltaf hljóðfæri eitthvað sem bara passar við þig eitthvað neginn, eða ekki? Þetta verður að vera svona framlenging af þér og við veltum fyrir hvort að Sóli væri bara selló frekar en fiðla. En svo komum við ljósa að hún var fiðla. Já. Eða tónlist. Nei, hljómsdastjóri. Já, það akkurat. Hérna eru konu gestirnir okkar. Það er hérna Daníel Bjarnason sem er hljómsdastjóri, tónskáld. Ertu stoppa hérna til dæmis stutt við á Íslandi núna? Allavega ertu nóg að gera. Þú varst að stjórna, ég sá þig stjórna symfóníunni í síðustu viku. Já. Þú ert að fara að stjórna symfóníunni á Myrkum músíkdögum. Já. Og þú ert að taka upp verk eftir þig. Það voru 2 verk eftir þig á síðastliðinn föstudag. Einmitt. Þetta er ekki beint svona venjuleg vika í þínu lífi, eða það? Nei, ég meiri hluti af vikum í mínu lífi þá er ég einhvers staðar og yfirleitt bara heima hjá mér að semja tónlist. Það er svona mestu tími sem fer í það. Þannig að svo þegar ég er að stjórna þá er það annarkvort yfirleitt ég er með symfó eða einhvers staðar út í heimi og þá er það eins og öðruvísi. En þessar þetta eru 2 feldar vikur hjá mér með symfó og eiginlega 3 verkefni. Þessi tónleikar, áskriftartónleikar sem voru á 5. daginn og svo tóku við upptökur fyrir plötu með 3 verkum eftir mig, meðal annars þessum 2 sem voru flutt á tónleikum í síðustu viku. Og svo svona fléttast inn í það Myrki músíkdagar og undirbúningur fyrir það og þeir tónleikar eru annað kvöld. Þannig að þetta er einlega svona 3 verkefni sem er dálítið óvenjulegt að þau lendi svona 2 vikum í röð. En þú ert stjórnandi? Já. Þú ert ekkert að fara frá því, þú hefur stjórnað víða? Ég er alltaf að koma og fara frá því að vera stjórnandi, af því að ég er náttúrulega tónskáld kannski, ég veit ekki hvort ég að segja fyrst og fremst, en líka, og það er náttúrulega mjög tímafrekt. Það fer nú sumum vel að vera tónskáld og stjórnandi? Já, það fer mjög vel saman. Fer mjög vel saman að öllu leyti nema eiginlega tímalega séð. Það er hvorttveggja mjög tímafrekt og ef maður ætlar að maður þarf eiginlega svolítið að velja og gera einhverja málamiðlanir með það alltaf og ég hef svona frekar verið passað að tónsmíðarnar yrðu ekki alveg út undan og gert pláss fyrir þær og verið þá minna að stjórna þó að það hefði komið svona í. En er þetta annars konar orka? Þannig að þegar þú ert að stjórna að þá þurfa að líða svona nokkri dagar áður en að þú ferður óhugans til þess að semja? Þetta er annars konar orka. Að semja, eins og Ingibjörg veit, er svona frekar introvert verkefni og maður
já, í svona þannig orku mikið inn í sínum eigin haus bara eins og maður alltaf þegar maður að skrifa og rithöfundur og aðrir þekkja þetta sem að skapa maður svona, en þegar þú stendur fyrir hann hljómsveit og ert búin að undirbúa það þá það rosalega extrovert starf þú getur ekkert verið mjög þó þú sért introvert í eðliðinni þá þarftu að vera með ákveðin presence í því að stjórna og það og fá fólk til þess að fara þína leið engin svona stjórnandi sem búið til svona stjórnunarnámskeið að flytja eitthvað því sem maður lærir á pallinum hvernig það geti nýst deildarstjóra í sjó og hvernig hann á að stýra sínum hóp Jú, þetta bara rosalega mikið það sama held ég þú ert náttúrulega þó þetta snúist fyrst og fremst tónlist þá þetta margir þættir sem starf hljómsveitarstjóri kemur inn á og það ekki síst mannleg samskipti og að lesa aðstæður, að lesa bara á tilfinningar og svona stemningu í hóp og líka bara að eiga við einstaklinga og reyna að laða það besta út úr fólki. Og menn hafa notað ólíkar aðferðir við það, sumir eru þessu harðstjórar. Já, það eiginlega ekki lengur hægt held ég það ekki þolmæð fyrir því í þessu frekar en á öðrum sviðum en það auðvitað aðeins misjandi eftir löndum og eftir svæðum og kannski heimsálfum það svona, tekur lengri tíma að vinda ofan á því sumstaðar en þú getur ekki komið fyrir fram hljómsveit í dag og haga þeir alveg eins og sumir gerðu fyrir 50, 60, 70 árum líklega við bara bíómyndaleikstjóra og leikstjóri leikhúsi nákvæmlega, þetta náttúrulega bara breyst mjög mikið og ritstjóra kannski ritstjóra, Herðu Ingibjörg Ýr, þú ert að fá Skarphéðinsdóttir það verður flutt verk eftir þig á Myrkum músíkdómum og það skemmtilegt það mjög gaman, já Viltu segja okkur frá verkinu? Já, ég með 3 verk en þú ert vantilega að tala hérna Sinfó það verkið Balaena sem að ég samdi fyrir Kammersveit Reykjavíkur upphálega og það var flutt á Myrkum músíkdögum 2023 og svo var ég beðin að stækka það fyrir sinfóníuhljómsveit fyrir hátíðina núna þannig að ekki mikið meir það að segja held ég þetta Balaena hvalur á latínu og ég fékk ég sett mig í samband við sjávarlíffræðing sem heitir Edda Elisabeth Magnúsdóttir við HÍ og hún sendi mér alveg 2 tíma á upptökum frá alls konar hvölum, búrhvölum, steypireyðar og ég ákvaði nota bara hnúfubaka í þetta skipti og hlustaði á þetta allt og nóteraði þetta niður eins og ég gat og svo eru sem hljóðfærin að spila bara það bara og hermitónlist já fyrst ætlaði ég að gera tónverk fyrir kammersveitina þar sem ég ætlaði að hafa einhverja rafhljóðmynd með upptökum af hvölum og ég var að segja einhverjum frá þessu og þeir segi hvað þeir það allir búin að gera þetta ekki þú gera þetta líka og ég já ok og svo fyrir ég að segja en það enginn búin að láta hljóðfærin gera þetta mér finnst það áhugavert þannig að já það það sem að En ef ég fer inn á YouTube og googla hvalaljóð þá þetta svona Já Svona sound sem svolítið búið að vera í tónlistinni svona Já nútíma tónlistinni Veit ekki alveg Það sem svona hljómsveitin í landandi svona Já, algjörlega Veit ekki alveg að þú fer inn á YouTube og googla hvalaljóð og hvort þú fáir alvöru hvalaljóð eða hvort þetta sé eitthvað en það svolítið merkilegt af því það vísindamenn eru búin að kortleggja þetta og þeir eru og ég held að ég sé ekki að bulla að þeir eru það eru lög og ég held að einhvers staðar hafi verið talað hittara lög sem að þeir og það eru erindi og vili og eitthvað svona Kannski þetta bara keyptir mjólk á leiðinni heim eitthvað svona svoleiðis praktík ég veit ekki en þetta aðalega það aðalega karldýrin sem að syngja og þá í einhverjum svona magaleit eitthvað slags þannig að já og það eitthvað við hvalahljóðin sem að út af það svona mystík í þessu og okkur finnst mannfólkinu oft þetta sé svona æðri eða það ekki? Þetta náttúrulega rosalega fallegar og þokkafullar verur og kannski hafa orðið svona
tákn fyrir einhverja svona, þú veist, þeir eru, já, einmitt stórir og eru þeir ekki orðnir einhverju táknmynd fyrir svona visku og fegurð og þú veist, ég veit ekki. Getið spilað inn í. Göfugar skepnur. Já, skepnur. einmitt. Kannski líka út af stærðinni eins og á við tré. Okkur finnst það, svona gamalt tré sem að hleypir vindinum í gegnum sig en stendur óhaggað. Það eitthvað svona kyrrð. Finnst ykkur þetta spennandi, Stelpur? Já. Sinfóníuhljómsveitin að spila og þykjast vera hvalur? Já, ég er mjög forvitin að vita hvernig ferlið þegar þeir eru að semja svona tónlist. Byrjar þetta með bara einni hugmynd eins og einhverjum sérstökum dýrum sem að þróa síðan í eitthvað meira, þú veist, eins og bara heilt verk eða hvað? Já, það fyndið, sko. Þegar ég er að reyna að segja hvað ég er að hugsa, sérstaklega þegar það svolítið liðið frá því ég samið eitthvað, þá ég löngu búin að gleyma því hvað ég var að hugsa. En yfirleitt þetta bara einhver svona hugmynd og kannski heyri ég eitthvað í einhverju tónlist eða lesi eitthvað í bók og þá fæ ég einhverja hugmynd að einhverju stemmingu eða einhverju og elti það svolítið og svo þróast það út í eitthvað annað og svo kannski hleður það án á sig og... Er þetta í fyrst skipt sem þú gerir svona verk sem að fer svona mikið í að herma eftir einhvers konar hljóðheimi eða þannig, eða? Ég held það, já. Ég reyndar gerði, sko, fyrir nokkrum árum, vin sem að starfar í Nýja-Sjálandi og hann í samvinnu með annan báðum að gera hljóðverk. Þeir sem sagt voru með svona upptökur af Great Barrier Reef og sem heitir eitthvað íslensku en ég kann ekki það nafn og þeir fengu nokkur tónskáld til þess að búa til hljóðverk og nota þessa upptöku og þá var áður samt þetta verk og þá var ég eitthvað svona aðeins að líka eftir einhverjum kvölum en samt eitthvað bara svona abstrakt, sko. En ég held að þetta sé fyrsta, svo hef ég seinna reynt að nota fuglasöng og það í verkinu sem verður á laugardaginn. Kabut flytur flautukonsert eftir mig sem heitir Rangifónia og þar eru fuglar. Mér finnst það miklu erfiðara að reyna að láta hljóðfæri vera fuglar. Messiaen reyndi það nú, ekki? Jú, er það ekki? Jú, mjög oft. Er þetta fyrsta skipti sem semur fyrir sinfóníuhljómsveit? Nei. Fyrsta skipti var þegar ég fekk að vera með í verkefni sem var, ég veit ekki hvort það er ennþá yrkja. Nei, það er ekki því miður. Það var rosalega sniðugt og frábært fyrir mig. Það var svona samvinnuverkefni tónverkamiðstöðar sem var þá og Sinfóníuhljómsveitar Íslands og það var svona vinnustofa og ég fekk og þetta var svona, það var mjög svona vernda umhverfi. Við fengum ég og Anna tónskáld fengum að vinna sem sagt, fengum alveg ár og til þess að vinna og svo, þú veist, við fengum að vita þetta einhvern tímann snemma á árinu og svo í ágúst þá gátum við hitt hljómsveitina og kynnt hugmyndir okkar fyrir henni og þeim og og svo leið hálft ár og svo var verkið okkar flutt á Myrkum músíkdögum og ég held að það hefði verið 2018, 17 eitthvað og það var mjög gott vegna þess að ég gæti prófað alls konar hugmyndir sem að reyndist bara mjög slæmar þarna í ágúst. Ráreindi. Já, og ég var með alls konar hugmyndir og mér fannst ótrúlega spennandi að láta að mér finnst svolítið áhugavert, þú veist, að búa til einhverju svona upplifun á tónleikum sem að þú getur ekki einhvern veginn bara tekið upp og setja á YouTube eða þú veist, þegar það gerist eitthvað sem að svona happening sem svolítið þar bara. Vist augnabliksins. Já, og þú veist, ég ætlaði að láta alla fyrirleikurinn að standa upp og vera svona að labba gólfið í einhverjum transi og spila þetta átt að vera í norðurljósum og svo var ég eitthvað að prófa þetta á æfingum og fólk var bara eitthvað það var ekkert mjög svona til í þetta. Nei, þú veist, já, einmitt, þetta er bara manneskjur, þú veist og maður þarf að einhvern veginn Það er rosalega gott að fá að prófa. Já, sérstaklega þegar maður er ungur og þú veist að skrifa kannski í fyrst skipti fyrir sinfóníuhljómsveit. Að bara geta í svona... En þú farið ekki sinfóníuhljómsveit hvað sem sko? Nei, ég minna þetta er... Mjög takmarkað aðgengi á sinfóníuhljómsveit. Þetta var algjör luxus. Þetta er nefnilega eitthvað sem gerist ekki sko. Við byggum þetta verkefni til þegar ég var staðalistamæður og ég var með þetta í 3 ár. Varst þú ekki með Önnu Þorvalds? Hún síðan tók við þessu. Og þetta mætti alveg koma aftur sko, því þetta er rosalega fínn vettvangur og líka þetta bara svona gaf
tónskáldunum svolítið aðgang að hljómsveitinni og hljóðfæraleikaranum og líka bara til að koma með spurningar og leita til þeirra og ekki koma bara einu sinni í skjálfandabeinunum og eina æfing og svo einhverjir tónleikar heldur þetta sé svona lengra ferli og þú Og það náttúrulega, við vorum að tala að hljóðfæraleikarar, hljóðfæri verður svona framlegging af þér og það sama ætti náttúrulega að vera að tónskáldi, hann þarf eiginlega að þekkja sinfóníuhljómsveitina algjörlega út og inn og maður svo sem sér það á ólíkum höfundum hversu vel við þekkja hljómsveitina. Já, Mahler góður í því að spila hljómsveitina, Sjostakovits og svo aðrir sem eru kannski ekkert eins afburða góðir í því. Nei. Þetta ótrúlega hljóðfæri sem Algjörlega. Og það er ekki öll tónskáld frábær sem hafa skrifað frábærlega fyrir hljómsveit. Það er eiginlega sér list, ég meina svo, Chopin til dæmis, fyrst og fremst kannski píanótónskáld og píanókonsertarnir hans eru ekkert sérstaklega spennandi fyrir hljómsveitina í rauninni. Svo aðrir sem eru algjörir mistarar hljómsveitarinn eins og Ravel myndi ég segja væri kannski minn svona uppáhalds orkestreitor. Og það er alveg en þetta er samt einhvern veginn órjúmanlegt Hvernig hann er að nota hljómsveitina? Já, bara hvernig hann skrifa fyrir hljómsveitina. Það er líka svo gaman með Ravel að það er svo mikið af því sem hann gerði var píanótónlist sem hann síðan skrifaði fyrir hljómsveit. Þannig að maður sér já, þar tók hann Mussorgsky og svo líka bara Lavals til dæmis og þannig að það er svona þessi tenging milli hvernig hann vann þetta hjá píanónu og svo hvernig hann umbreytir því yfir í útsettur fyrir hljómsveit. Já, og það er ekki alltaf sem að maður sér það svona skýrt hjá öllum tónskáldum. Hvað gerist í þessari umbreytingu? Já. Sólveig, þú hefur verið á stjórnendanámskeiðum og þá ferðu Sinfóníuhljómsveit Íslands til að stjórna? Já. Þannig að þú skilur hvað það hlýtur að vera stórt raunverulega fyrir tónskáld að fá sinfóníuhljómsveit til þess að pröfukeyra hugmyndir sínar. Já. Já. Skiptir örugglega mestu máli. Þóra ég að veðja, ég hef samið eitt verk og ég hefði viljað að ég samdi þetta ekki fyrir heila sinfóníu en það skiptir mér rosalega miklu máli að fá alveg nokkrar æfingar og fá að heyra verkið spila ekki bara einhverja eina eins og þú sagðir að pröfukeyra og hljóðfæraleikara. Akkurat, það skiptir líka mestu máli einhvern sem að maður getur talað við og skilur mann, ekki einhvern sem að lesi í gegn og segir bara já, þetta er alltaf lagi. Það skiptir mér mestu máli mig, finnst mér. Það lítur að tónskáldið þarf flutning á verkinu. Það er slatti. Já. Það er bærinu fullur af kvikmyndagerðarmönnum með nokkur handrit í skúfunni og tónskáldum með óflutt verk og mitt. Þetta er filosófisk spurning, er tónlistin til ef hún er ekki flutt, þá er hún bara náttúrulega á handritinu. Það er, mér fannst það sem ungt, tónskáld sem ég var að læra. Mér fannst ég alltaf að læra langmest eins og þú ert að segja á því að heyra verkin flutt, setja þið fyrir framan hljóðfæraleikara, fá þetta svona, raunverulegu tengingu og finna hvernig þetta var að virka. Það er allt öðruvísi en að vera bara að sitja yfir þessu svona og spá í þessu filosófískt eða akademískt eða einhvern veginn án þess að hold og blóð sé að koma að þessu að maður finni hvernig það virkar. Það getur verið uppgötu fyrir tónskáldið sem að semur tónlist og sér það fyrir sér og svo setur þau hendurnar á hljóðfæraleikurum og þeir bæta við það. Og það getur verið svona þroskastig hjá tónskáldinu að upplifa þennan mun. Ég meina flest tónskáld líklega semja að það bætist þarna eitthvað við flutningin. Já. En svo náttúrulega getur maður séð fyrir sér tónskáld sem að vilja fyrirleikarnir standa upp og snúi sér í hring spili alltaf sögum með nótuna og hljóðfæraleikarin hugsar ég er búin að vera 35 ár að ná færna á hljóðfæri og tónskáldið lætur mig spila sömu nótuna 18 sinnum hérna í röð og svo ekki með. Þetta er eiginlega bara ekki bólegt. Þetta er, þú þarft þá bara að vera með mjög sterka sýn og hugmynd sem þú getur fengið hljóðfæraleikara með þér í lið að gera alls konar hluti ef að þeir bara treysta þér og skynja að þú sért einhvern veginn búin að
hugsa þetta og þú sért að meina þetta sé eitthvað sem skiptir máli og þetta sé ekki bara eitthvað bull eða sko, sért ekki að hafa það á einhverju fíbli eða eitthvað svona, þú veist, það gerir lítið úr þeim að þetta sé eitthvað sem þú trúir á og þú veist, þá kemst hann sér langt held ég sko, þannig að það þessi svona bara virðing líka, gagnkvæma virðing sem verður að vera á milli og þess vegna líka svo mikilvægt fyrir tónskáld að vera alltaf í kontakt við lifandi hljóðfæraleikara og fá verkin flutt og vera í þannig díalóg því að þú veist, verkið eitt þegar þú skrifar það og hugsar það og þú sér það einhvern veginn fyrir þér þegar komið í hendurnar á einhverjum öðrum þetta nákvæmlega eins og bara leikrit í rauninni þú leggur það í hendur á leikstjóra og leikurum og gerist eitthvað veist, og það þetta líka Stundum gerir það ekki og þá hugsaður maður svona, já, hann spilaði bara nótunar en músíkin kom ekki. Nei, en ef þú ert tónskáld þá viltu það að eitthvað gerist held ég, eða þú veist það kannski sumir vilja helst að þetta sé bara sko, en þá ertu í rauninni að missa af þessu samtali. Já, það var líka mjög svona mikil uppgötun fyrir mér, þetta hljómar eins og þetta sé bara eins og ég hef átt að vita þetta, en þegar ég fattaði þú veist að hérna, það ekki sama hver spilar það sem þú skrifaði, þú veist ég skrifaði verk fyrir vinkonu mína sem hún spilaði, það var bara flautu, einleiksstykki fyrir flautu og ég skrifaði fyrir hana og hún flutti það og svo var annar flautuleikari sem tók það og þá var það bara allt annað. Það var bara eins og algjörlega nýtt stykki og þetta komið svo mikið óvart og hérna, mér varst þetta mjög svona áhugavert að upplifa. Sól, heldur þú að þú getur spilað eitthvað verk eins og ykkur annar? Hvað minnur með því bara að þú spilar það og bara eldir einhverja túlkun einhvers annars á nærðinni eða kemstu bara aldrei hjá því að spila þetta bara eins og það alltaf Sól sem að spila þetta? Já, góð spurning. Ég held sko að mér finnst mjög gaman að gera þú veist verkið á svona mínu og gera eitthvað nýtt úr því þannig ég held að já, Sól sé bara alltaf að spila. Komist alltaf í Þú sittur uppi með hana? Já. Það þannig að það sé hægt að endurtaka maður getur náttúrulega alltaf stælað aðra, sko, en það er spurning hvort maður vilja endilega gera það. Þá deyr eitthvað sálinn í því, eða ekki? Ég meina, þú veist, það sem ég að gera, það er örugglega eitthvað sem ég veist einhverstur annar staðar og svo gerist ég í mér og gerjast það í mér og verður það einhverju, þú veist, maður alltaf svolítið svona, eða maður aldrei að finna pjólibeint þó maður sé að gera eitthvað sem hafi ekki verið gert, ég veit ekki. Nei, ég held að þetta sé rétt hjá Sól, sko, maður situr alltaf upp með sjálfur sig. Þó maður sé í reyna kanalera einhverjum öðrum eða taka inn áhrif og herma eftir, þá þú getur aldrei algjörlega hermt eftir. En ég man, þegar ég var í listaháskólanum, þá komst þú einu sinni og þú varst að tala við okkur eitthvað og ykkur sem vorum að læra tónsmíðar og þú sagðir, krakkar, ekki stæla, stela. Okay. Þú veist það mjög gott. Sko, já, þú veist, ég veit ekki. En þá held ég meina, sko, þú veist, taktu það sem að þú elskar og internalisera það. Algjörlega. Gerðu það þínu eigin. Ekki bara herma eftir því að vita, þú veist, hvað, að því að það er einhvern veginn áferðarfallegt. Þetta er reynda að taka það inn, alveg. Það er að vera góður í því að stela. Þetta er nú ykkur sem að segja þetta eitthvað staðar. Þetta er oft, Stravinski er oft, kentum að hafa sagt þetta. Nei, ekki? Jú. Og hann náttúrulega tók allt. Já. Allt sem hann þurfti. Já, bara. Herðu, en talandi það, ég fór á tónleikana fyrir viku og þar var verið að flytja í fyrsta skipti á Íslandi, slagverkskonsert og þar var mikið showmanship á einleikarunum, mjög skemmtilega á sviði og ég var náttúrulega að velta fyrir mér sko að ég vissi ekki að hann væri til, þannig ég fór bara googlaði hana aðeins og hlustaði aðeins á og hann var að spila svona balkanska þjóðlega tónlist og ótrúleg hljóðfæraleikari, það ekki? Jú, alveg stórkostlegur. Og ég velti fyrir mér sko hvað af þessu er hún og hvað er hann sko? Hvað hún leggur mikið inn í verkið. Já, hvað mikið er hún og hvað er mikið tónskáldið, meinarðu, eða þannig, já. Og það er það sem hún að segja að þú skilar eftir ykkur og svo kemur eitthvað ofan á sko. Kannski, hún gerði eitthvað við þetta. Hafðu verið heyrt hann að spila þetta áður? Nei, ég nefnilega, þú veist, þetta er gott dæmi svona, hvað flýtjandinn er, sko, skiptir gríðarlega miklu máli. Ég skrifaði þetta verk fyrir kennarinn hennar, Martin Grubinger. Sem er austurískur virtuós, alveg ótrúlegur slagverksleikari, en hann
flutti þetta verk bara margoft út allt en ákvað síðan, hann var leinda búin að ákveða það þegar hann var fertugur og hann ætlaði að leggja kjöðan á hilluna. Þannig þetta var síðasta verkið sem hann spilaði með hljómsveit í París í fyrra. En hún búin að taka þetta verk aðeins upp á arma sína. Að ég gerði þetta með honum, ég hafði ekki gert þetta með henni áður. Og það bara, þú veist, já, þetta bara kannski, ég veit ekki hverju, þetta einhvern veginn það sama, en þetta samt allt, það allt öðruvísi, þú veist, þegar hún gerir hlutina alla á sinn hátt. Líka meiri sér velur aðeins öðruvísi hljóðfæri, aðeins öðruvísi kjuða. Hún, þú veist, þetta sama verkið, en það þessi blæbrigði sem eru öðruvísi og það einhver presens sem öðruvísi og það margt líkt með þeim en líka margt ólíkt. Og þú veist, þannig að verkið þarna einhvers staðar, þú veist, það svona rauði þráðurinn þetta í gegnum þetta allt, það breytist í rauninni ekki en allt hitt breytist. Og svo þetta skemmtilegt að því þetta eiginlega eins og leikhús að hún fer svo mikið á milli og líka hvernig hún heldur á kjöðunum og allir spenntir að fylgjast með því hvaða kjöðun kemur næst og svona. Þetta auðvitað slagverkskoncept ógeðslega skemmtilegt sem leikhús. Þetta nefnilega mjög mikið leikhús sko. Alveg svakalegt. Sáu þið þetta? Nei, Sóli kom ekki með mér. Komst ekki. Sástu þetta? Ég komst í mér ekki. Þið mistu það með það eitt af því skemmtilegasta sem ég séð í Hörpu bara lengi. Já. Og falliði tónleikar, byrjuðu á Hörpuleik til minningar Jón Nordal, sem þess mjög fallegt. Já. Ég satt og var að hlusta á það og svo allt í einu leit ég svona við af því að ég sá hann oft sitja þarna á sama staðnum. Ég veit ekki. Fannst allt í einu svo nær í salnum sko. Já. En mér fannst það mjög fallegt stund sko. Já. Ég hlustaði nefnilega á Inferno og Feast Já. Og mér finnst þetta bara æðislegt bara til hamingju. Já, takk. Hlustaði það bara á YouTube eða eitthvað? Bara, já, YouTube og Spotify og bara, mér finnst mjög skemmtilegt og sérstaklega áhugavert bara að hlusta á svona nýja tónlist. Bara þetta mjög nýtt og bara mjög áhugavert. Já, gaman að heyra. En hann líka á YouTube slagverks. Já, sko, það eru einhverju upptökur með honum Martin Grubinger að spila hann á YouTube. En og svo sko hittverkið sem var á þessum tónleikum Fragile Hope sem ég samt í minningu Jóhanns Jóhannssonar það var tekið upp með Sinfóníuhljómsveitinni í Gautaborg en svo útgáfa í sko breyttinni talsvert og ég reyndar vissi ekkert að þau ætluðu að taka þetta upp og gefa þetta út sko, það var eiginlega komið mjög mikið óvart. Það slapp út á það slapp eiginlega út sko án svona minnar já, ég var ekkert sérstaklega svona já, ég let það nú bara slæta en núna ég búin að breyta verkinu svolítið. Þetta einhverjum endan útgáfa sem var þarna og við vorum að taka það upp núna í þessari viku þannig að það kemur út seinna. Þegar ég hlusta á það og ég þekki hann ekkert svo sérlega vel en stundum fannst mér að var ég svona eins og soundaði stundum eins og hann. Var þetta? Já, það alveg meðvitað sko. Já. Það svona, ég held að sé hvað þetta kallað, það sem svona 2 hringir overlappa. Sniðmengi. Sniðmengi, já. Sniðmengi. Ég held að sko það sem ég og Jói mættumst, það var alveg talsvert svona stort mengi þó að við höfum í rauninni verið líka mjög ólíkir og ég kannski leitaði svolítið í þetta fyrir þetta verk, þetta svona sameiginlega svæði okkar sko. Og svo vitna ég í verk eftir hann Odie Adamo á einum stað, óbeint. Þannig að maður skynjaði það og ég ekki það vel að mér en maður heyrir stundum eitthvað meira en maður veit. Já, það er hægt. Það er hægt að bara eins og minningar virka og þá getur maður fundið fyrir svona tengslum á þess að geta bara beint sett puttan á það. Svo endaði þetta á einhverju sem að hljómsveitir hlýtur að finnast gaman að spila. Tchaikovsky, já. Það er alltaf gaman að spila Tchaikovsky. Það er skemmtilegt verk, fannst þér ekki? Já, bara svo skemmtilegt. Já. Flott, það fer niður til heljar. Það er svona, Tchaikovsky hefur svona sérstakann sess í sögunni. Hann er svona, stundum finnst mann ekki alveg njóta sannmælis því að hans örlög voru það náttúrulega hann hélt upp í músíkina hélt upp í ballettheiminum í 100 ár eða eitthvað og hann er náttúrulega svo mikið notaður og eitthvað svona, svo mikil fyrirferð á hann þarna, þannig að hann eiginlega fær ekki að vera alveg með í hinnu eitthvað neginn, en hann er náttúrulega ótrúlegur hæfileika maður, Tchaikovsky og skemmtilegur. Já, bara stórkostlegt tónskáld og líka einn af þessi skrifar frábærlega fyrir hljómsveit og melodíu snillingur.
svolítið alltaf eins og því að semja fyrir hljómsveit hersins eitthvað mikið. Já, en alveg með það element, þetta svona fanfare og mikið drama og hérna brass svona kórala oft en lýriskur líka og gerir svona fallegustu augnabliks bara sem maður heyrir einlega sko. Mikið skáld. Mikið skáld. Hvernig finnst ykkur Tchaikovsky? Bara mjög flottir. Geggjaður fiðlukonsertin sem fiðluleikari. Þá ég elska fiðlukonsertin og að spila fiðlukonsertin. Erfiður. Bara alveg galið. Ég byrjaði á honum, þetta er búin að taka mörg ár sko. Ég byrjaði á honum þegar ég var held ég 14 og eftir svona mánuð þá bara skildi ég hann eftir og ég bara einhvern veginn að byrja eftir núna svona á fyllu þá. En það er ógeðslega skemmtilega. Mér finnst ekki að vera 1 mínúta sem að manni eitthvað svona, manni byrjar að leiðast. Það má ekki færa til eina nótu, þetta er bara, þetta er fullkomið hjá honum. Mér finnst það dálítið, sko. En þeir eru að læra og það var líklega þannig þegar þið voru að læra líka, að það voru þau bara sett í gegnum sko gömlu verkin. Hvað hérna spiliði mikið af nýrri músík og þá er að tala músík sko af hérna fólki fætt eftir 1970. Já. Af því að stundum eða þegar við nefndum Stravinsky og svona í svona, ég held kannski ég veit ekki hvort það sé ennþá þannig að það var nútíma hlutin af svona verkum sem voru spilar í symfóníin hérna heima. Ég gerði það nú einu sinni, ég tók nokkur ár af verkunum hérna heima og barða saman við svona helstu hljómsveitir í heiminum. Já. Og okkur vantar hérna nýrri músíkina, það hallar mjög. Ég veit ekki hvort það sé núna þannig, ég held ég að vera að gera þetta fyrir svona 8 árum eða eitthvað. Skiljið, eins og miða ég bara við fæðingar ár tónskáldsystir, það er þetta bara einfalt á Excel-skjali og þá er það er bara meira af allra nýjustu músíkinni sem að fólk í Berlín eða New York eða London fær að heyra heldur en við. Ég var með svona bara vangaveltur hvað salurinn, hvað hann var í kröfuhafður. Ég svolítið þess að það var ekki fullsettur salurinn á 50-daginn síðan það. Nei, það var svona að byrja að þynnast hérna aftast í hérna salnum. En ef þetta hefði verið Beethoven og Mozart þá hefði verið fullur salur. Sennilega, en það er ekki alveg hægt að alhæfa það samt. Þetta er svona tilhneiging. Ég man að þetta komur á óvart af því þetta voru svona tónleikar sem ég var búin að vera spennt fyrir bara lengi. Mér var þetta ótrúlega spennandi. Og svo bara einmitt, svo sá ég að það var svolítið mikið að miðum til því ég fór að kaupa mið, þannig að já, þetta komur á óvart sko. Það er að því að þeir sem að kaupa miðana helst eru þeir sem eru að koma og ég vil hlusta á það sem ég hlusta á heima. Já. Og það er ekki hlusta á þetta heima. Nei, einmitt. En mér finnst það líka samt svona tónlistafólk held ég sé spenntara fyrir því að koma hlusta á nýtt sko, heldur en amma og afi sem að þekkja skilur Brahms og eru bara, ég elska Brahms, ég ætla að fara að hlusta á Brahms. Það er alltaf frábært. Sem er það skilur, en ég meina, er ekki alltaf lagi líka að pröfa eitthvað nýtt skilur, ég meina. Það sem að þið eru hérna, að æfa ykkur á í náminu, hvað er mikið að þið er svona nýtt? Ekki neitt. Ekki hjá mér, ekki neitt. Já. Það er bara Stravinsky og Sjostakovits og hættir þar, ekki Boulez. Já, nei, ég er nú ekkert að æfa Stravinsky, ég er bara hrædd að ég myndi brjóta píanó eða eitthvað, ekki, hann er svo intense, en ég er nú að æfa nútímaverk eftir hérna Þuríði Jónsdóttur fyrir EFTA píanókeppnina sem verður haldin í ár og gengur bara mjög vel og mér finnst þetta mjög áhugavert, ég tók eftir því að fyrst þegar ég las eftir nótunum og byrja að hlusta á það, þá mér fannst verkið bara svo ótrúlega ófyrirsjánlegt og mér langar ekki að segja skrítið en bara, ég var ekki með fullan skilning á því en núna er ég búin að vera að æfa alveg lengi og spila utan bangar en mér finnst núna bara, ég kom með miklu betri skilning á því og bara, ekki bara það en ég, þú veist, sé það líka í allt öðru viðhorfi en ég gerði áður. Ég veit ekki alveg hvað, þú veist, já, takk þið eitthvað við þetta. Já. Það er alltaf nýri verk hafa styttri hérna flutningssögu. Já, einmitt. Þú getur flett upp á konsert eftir Beethoven og bara það búið að spila hann bara eins og bara hægt er. En svo ertu kannski komið með nýra verka sem er bara
bara enn í mótun eins og komið ljós með konsertin hans að þegar það skiptir einleikara þá breytist það og svo ef það fær að lifa og dafna og margir munum reyna þá kannski munum við horfa öðruvísan og konsert eftir 30 ára heldur við gerum í dag, eða ekki? Jú, það myndast líka bara svona performance saga og hvernig mögulega hefðir og venjur og þú veist hvernig á að gera þetta. Það eitthvað sem bara í mótun til að byrja með. En ég held reyndar að sko, þetta sé ágætt hérna á Íslandi. Ég held að Sinfóníuljónsveit Íslands standi sig að mörguleyti mjög vel í að bæði flytja nýja íslenska tónlist og vera í frekar aktífu samtali við tónskáldin sín þó að það sé þetta aldrei hægt að gera alla ánægða því leyti en mér finnst og mér alltaf þótt og lengi að tónlistarskólarnir þurfi og kennarar að vanti stundum smá tengingu þar við svona þessa lifandi tónlistarsenu og að því að sko sem Sinfóníuljónsveit Íslands ólíka mörguleyti í öðrum hljómsveitum í öðrum borgum að það mjög margir þar sem að spila í Kaput og Kammersveit Reykjavíkur og alls konar kammerhópum og í mjög virku samtali við tónskáldin og að kenna náttúrulega líka. Já. Þannig að þetta samtal frekar nálægt og það vantar ekkert mikið upp á að þetta geti orðið bara meira þetta á bara að vera hluti af eðlilegu tónlistarlífi að sé líka ný músík þú veist, á borðum og í samtalinu og en það þetta ansi mikið af verkum sem að skapa þessa kanónu okkar og þú veist, það Bach og Beethoven og Mozart og Brahms og allt þetta upp í Sjóstakovich og það mörg að taka og á einhverju leyti þurfa krakkar að fara í gegnum þetta til þess að bara vera heima í þessari hefð og bara tónlistarsögunni og hvernig þú spilar og þetta allt hluti af því að læra hljóðfæri. Þú getur ekki bara að spila nýja músík en þú kemur að því kannski aðeins seinna og það allt í lagi en En það þannig, Daniel, ég hef aldrei lært á hljóðfæri sko, ég geti sagt að byrjaði bara á John Adams og fikraði aftur. Það endilega rétt að segja mig ég ætlaði að kynna mér bókmyndasöguna þá byrja á Homer og ekki bara byrja á ég held að sko pabbi minn segir nú oft að hann hafi verið með þá hugmynd þegar hann var skólastjóri Myndlista Handíðaskólans að kenna myndlistarsögu aftur á bak byrja á deginum í dag og vinna sig aftur á bak það finnst mér bara held ég mjög góð hugmynd í rauninni og það hægt að gera það sko eða byrja á báðum endum samtímis mætast í miðinni Ég væri ekkert á móti að spila eitthvað nýtt sko þótt að sé alltaf skemmtilegt sko að því að með hefðum fylgir líka tækni sérstök tækni sem auðvitað alveg nauðsynlega að læra þú ert að læra hljóðfæri en það held ég að sé ekki eina ég meina, við erum með eitthvað svona mér finnst þetta að vera svo lokað hjá okkur að þetta sé bara eins og það alltaf eitt bakverk í gangi það alltaf eitt konsert og það sjónata En Sólveig mín, ég man nú eftir svona allavega 4-5 árum á þínum ferli í rauninni þar sem þú vildir helst ekki spila neitt nema Bach Nei, ég líka bara algjör Bach-fan Bach náttúrulega indislegur hann bara æðislegur það líka einhvern veginn, mér finnst ég tengja mest við Bach af því að þú ert með svo mikið músíkalsleika og tækni á sama tíma eins og að spila konsert, ég sé bara tækni ég finn einhvern veginn, ég tengja ekki músík við konsert, mér finnst það svo erfitt það tekur meira einhvern veginn að standa þarna sem einleikari, þóttu gera þetta bæði þú ert að spila sko Tchaikovsky konsertin og þú ert að spila Bach solo þú bæði einhvern veginn einn einleikari en með Bach mér finnst þetta að því að Bach, þú getur gert það svo persónulegan þetta það persónulegt sem ég ger á filminu minn að spila Bach en þá með einhvern veginn með Tchaikovsky þá ég búin að vera í tímum og það bara þessi tækni og það þessar fingersetningar sem fara með þessu sem fara með þessari dýnamík og ég get ekki tengt við þetta alls ekki jafn mikið og ég gerir sko við Bach þannig einhvern veginn Bach hefur algjörlega umkringt mig á þessum músíkalslega hætti og maður ná þess að tækni sko sem maður æfir en maður getur gert hana svo mikið að sínu svona sinni eigin þótt að fylgja þetta sérstakar reglur og þú bara bindir ekki hér og þú gerir ekki þetta þá er þetta einhvern veginn sant ég heyri ekki fólk spila Bach eins en ég hef heyrt Tchaikovsky spila hann eins 30 sinnum skilur Einmitt Sól, líka þér Bach er gaman að spila Bach? Mér finnst mjög gaman að spila Bach, já Ég held að En samt ekki svona jafnt ákveðið og Sóli Nei, ég mjög mikið í því að, já, bara, mér finnst mjög gaman að, eins og ég sagði, bara
gera verka mínu og túlka einhvern veginn öðruvísi Síðastu við varst hérna, þá varst að æfa Rachmaninoff. Já, einmitt. Sem að var með svona stóru hendur. Já, þetta hræðilegt. Þetta svona helmingurinn af hansöndum. Já. Hvernig gerur það? Það minna. Veit ekki alveg hvort það sé alltaf lagi að segja þetta, en kannski sleppa einni nótu og... Hvaða verk var það? Marstu hvaða verk? Preludia í G-mól. G-mól? Held ég, já. Já, einmitt. Nei, býtu. Nei, da-da-do. Já. Ég man aldrei að sinna en... Nei. Þú lærið á píanó, eða? Já. Hvert hljóðfærið þitt, Daniel? Píanó. Ég mynd þegar ég var að læra píanó, þá spilaði ég eiginlega aldrei, það nýjasta eiginlega sem ég spilaði var Rachmaninoff, held ég, En svo reyndar, ég fór í 1 ár í einleikarnám áður en ég fattaði að þetta væri ekki fyrir mig og það var í Noregi og þá var ég svolítið að spila eftir norskt tónskáld sem var fæddist einhvern tímann á 20. öldinni og ég man að mér fannst það rosalega svona framandi bara einhvern veginn svona tónmál, svolítið eins og þú varst að lýsa áðan með verkið hennar Þuríðar, þú veist þetta var, þú kannski fattaði það bara ekki alveg strax. Nei, en svo einmitt þegar maður var búin að spila í smá tíma þá einhvern veginn svona það fór maður að fatta það og ég held að sé, þú veist, að því að við erum svo mikið að spila Mozart, Beethoven, Rachmaninoff eitthvað, að það er bara eitthvað þá svona sem við erum búin að kynnast og þetta er tónmál sem er kunnulegt en svo þetta sem er nútímalegra eða samtíma tónlist, það er bara eitthvað sem maður þarf að setja sig svolítið inn í, maður þarf svona aðeins að venjast, eða þú veist, já. Frábært með slavisleikarinn eins og sólistinn Vivi Vassiljeva sem var á 5. Slavisleikarnir hafa ekkert engan Bach eða Mozart eða eitthvað, þú veist, einhverja konserta sem þeir geta spilað. Þeir eru bara alltaf strax í nútíma, þú veist, bara tutsaldartónlist og nýrri. Og það er bara þeirra. Jú, þeir spila kannski einhvern Bach á marimbuna, en annars er þetta bara, þú veist, þannig að þeirra fókus, hann er bara allt öðruvísi. Þeir eru bara að hugsa hver er að skrifa næsta konsert. En eitt er að koma sínum verkum til flutnings á symfóníu sem er bara fágæti og mikið þarf að bila bæði elju, lukku og hæfileik og allt til þess að bara komast í gegn og fá það flutt. En svo erum við líka með þetta symfóníu tónleikana, það sem á að flytja kanónuna og tekur bara 80% af svæðinu, þannig að þá eru kannski nútíma tónskáldin fá bara svona glugga. Oft var þetta bara eitt stutt verk í upphafi tónleika, aðra hvora tónleika, kannski eitthvað meira núna. Þannig að sömuleyti er þetta listgrein sem þetta er eins og, þú veist, sem verður að lifa af, að vera á þakinu á okkur lest sem er að flytja bara eitthvað allt annað. Þannig að sömuleyti er nútíma tónlist er á mjög sérstaklega stöðu í menningunni. Þegar þú veist að tala ég var að hugsa að þú veist að segja þetta með að venjast þessu. En á móti kemur hins vegar til dæmis í gegnum bara kvikmyndir eitthvað fleira, þá heyrum við allt þetta, það er búið að þjálfa eyrun okkar til þess að geta notið nútímatónlistar. Þegar við raunverulega held ég hlustum miklu meira á hana heldur við áttum okkur á. Eða hvað? Jú, ég held það sé rétt, já. Eins og ég reynda með spurningu handa þér þegar þú stjórnar eftir Jóhann Jóhannsson, Prayer to the Dianmo, eftir hann. Ég mætti á allar æfingar af því og mér fannst það, ég held að þetta sé svona fyrsta sinn sem ég var svona virkilega að fatta að þetta væri eitthvað nútíma og ekki, af því að mér fannst þetta ekki hljóma þannig. Nei, einmitt. Af því að þetta svona, ég tók þessu svo einhvern veginn persónulega þessum köflum, en samt fyrir þig að stjórna og vera síðan með tölvu, raf, hljóð, ég bara, hvernig virkaði það fyrir þig svona? Já, það var bara hluti af verkinu nánast eins og eitt hljóðfæri, það er bara í hátelurunum og það var manneskja út í salirinni sem var að bara kjúa inn með bara skorið og bara þú veist, þegar hún sá að ok, hérna er einn þá kveikt hún á. Það var í rauninni einfalt og svo bara fellið það svona inn í verkið og þetta er frekar svona minimalísk elektróník í þessu verki hjá Jóa en samt gerir rosalega mikið. Rosalega. En það er líka bara þetta orð nútíma tónlist ég meina þetta þarf bara líka að fá að vera alls konar. Þetta getur verið Jóhann Jóhannsson, þetta getur verið tónlist eftir mig eða Ingibjörgu, þetta getur verið
úr einhverju kvikmynd eða getur verið eitthvað rosalega avantgard, þetta þarf alltaf að vera til einhvern veginn og þetta á bara alltaf að vera á borðum í einhverju eðlilegu samtali og eðlilegu díalóg við áhorfendur, því að tónlist samskipti. Þú ert að miðla, þú ert í samskipti við áhorfendur. Þetta ekki eitthvað aðskilið frá tónleikasalnum eða frá viðtakandanum. En efnisskráin að einhver leyti aðskilin, því að það stór hlutur, eins og ég var að segja áðan, áheyrenda sem kom inn og vilja hlusta á samanburð við það sem áður heyrt. Það minnkaði burðargeta þessar tónleika að flytja nýja músík, minnkaði raunverulega með LP-plötunni, sko. Það alltaf mentast allur áhorfendaskarinn á því að hlusta á þessa músík bara heima þessar, sem var eiginlega ekki möguleiki áður. Í 78 snúninga þá var það kannski að hlusta á Aríu og þá fengur við náttúrulega Caruso og Callas sem stórstundunar, en svo þegar LP kemur, að þá allt í einu bara mætir í Berlín og New York og London bara menntaðir áhorfendur sem að vilja hlusta á Brahms 3 í samanburð við það sem ég var að hlusta á þann frá hvernig Karajan afgreitt hana. Þannig að, og þá svo tónskáldin að reyna að fljóta með inn í þessari lest. Þannig ég veit ekki, þú veist, svona þetta einhver leyti. En það langt skemmtilegast í tónleikarnir þegar nútíma músík og mesta fjörið í áhorfendum og mesta svona fagnaðarlætin og eins og þú varst að segja, það skemmtilegt tónleikarnir. Já, mér finnst það allavega, ég ekki viss að mamma mín væri sammála, en mér finnst það líka, svo finnst mér það líka svolítið áhugavert. Mér finnst að því að fjölskyldan mín rosalega duglega að koma á tónleika þegar þú veist, eitthvað eftir mig að flutt og svo ég stundum að spyrja, já, hvernig fannst þér þetta og kannski líka heitt sem var á tónleikunum og þá þau stundum svona, já, ég veit nú ekkert tónlist, sko, og mér finnst það alltaf svolítið leiðilegt að því að, þú veist, ef þú hefur eyru þá getur þú haft skoðun, eða skilur, mér finnst fólk oft svona svolítið feimið við að mynda sér skoðun ef það ekki hámentað, eða þannig, sko. Og mér finnst það, já, það svolítið synd, sko. Já, ekki synd. Og ég vitna í John Adams, að ég las þessu viðtal við hann. Og þá kemur eitthvað spurt, einhvern veginn eða allavega kemur í ljós að John Adams sagði það að vera að horfa á Matrísluþætti í sjónvarpi. Og það spurði, hvað er þetta að horfa á það? Þá sagði hann, þetta eiginlega síðasta menningar umfjöllunin sem á alþýðlegum svona vettvangi. Það sem að við eldum öll heima við okkur og teljum okkur hafa eitthvað til þess að leggja það, við erum neytendur að þessu og við teljum okkur hafa skoðanir á mat. Við erum löngu búin að missa þetta út úr tónlistinni, út úr myndlistinni, út úr leiklistunum og bókmyndunum. Það eru bara sérfræðingar sem afgreiða þetta og þetta frjálsa tal sem að við myndum vilja að mammaðinn og fleiri myndu segja bara hvað þeim fannst, að það eiginlega búið að segja okkur að við megum það ekki af því að þetta ekki ekta hugmyndir. Mér finnst þú gaman að nefna þetta þegar John Adams sagði þetta, sko. Já. Ég meina, auðvitað, þú veist, þeir sem eru hálærðir í tónlist hafa auðvitað skoðanir og meiningar og allt það, en mér finnst oft líka bara áhugavert, þú veist, að heyra hvað manneskja sem ekkert einhvern veginn inn í sig, hvernig hún upplifir þennan hljóðheim og þú veist, já, mitt. En svo ég líka stundum að reyna, þegar ég að reyna að útskýra af hverju mér finnst eitthvað áhugavert sem að þau eru bara eitthvað klóra sér svolítið í haustum, þá hugsa ég oft, þú veist, já, ef ég væri kokkur og ég hefði kannski ég hefði ákveðið að vera kokkur af því ég elskaði elda þennan rétt. Eftir 10 ára á því, þá var ég löngu komin, þá var ég ekkert ennþá að gera þennan sama rétt, þá var ég kannski búin að smakka alls konar að komin langt frá því, þú veist, og þá var ég jafnvel kannski að smakka mat sem þetta ekki endilega góður bara til að fá alls konar brauð, þú veist. Ég veit ekki, Já, ég veit. Það í matreiðslusögunni, það í Frakklandi, þá gerist það á 30 ára fresti að menn sem hafa elt þetta eru komnir með eitthvað svona rosalegan turn af einhverju sérstökum rétti sem að framreiða á Michelin-stað fyrir eitthvað ríkan kall og þá allt í einu rennum við fyrir þetta er bara eitthvað rugl. Og þá fara menn aftur og reyna að finna ræturnar og fara að elda eins og amma eða eins og var gert út í héraðinu. Þannig að eldamennskan hún fer í gegnum svona samskonar. Það er þannig í tónlistinni líka, sko. En þetta ekki eins og Arvo Pärt? Já, þetta er bara eins og Arvo Pärt, nákvæmlega. Það er bara aftur í ræturnar og einhvern veginn að finna kjarnan. Ég veit ekki, ég heyrði einhverju sögu, ég veit ekki hvort hann sönn. Hann var að tala við einhvern mann sem var einhvern götusópara og hann var eitthvað, hvernig get ég fundið ástríðuna í þessu? Hann bara, fyndi bara þar sem að
fyllir hjarta þetta gleði eða eitthvað, þú veist, og hann hafði verið mikið í 12 tóna músíka, eitthvað svona serialisma og þá fór hann bara einhvern veginn núllstilti sig algjörlega og fór að gera það sem að maður tengir hann við núna, þú veist, eitthvað svona Tinnabúla. Já. Að treysta eigin innsæi og eigin hjarta og eigin fegurðarþrá og náttúrulega talsvert mikið skref sko á þessum tíma. Já. Ég held að kannski ákveðin uppreisn kannski. Í dag virkar þetta ekki svona eins mikið skref en að þú veist í þessu dogmatíska modern músík umhverfi þú veist mið-Evrópu 1960-70 að fara í þessa átt sem hann þessa ofur einföldni það var talsvert og tilfinningarnar aftur af því fólk það var einhvern veginn pínu tabu held ég eftir seinni heimsstyrjöldina þessi tilfinningar sem í tónlist þú veist þá já Stelpur, Arvo Part, hvað má bjóða ykkur hann? Hefur þið spilað hann? Nei, ég bara kannst ekki með þið. Nei. En það er kannski... Hann flottan hérna fylgkonsert, doppelkonsert. Ég hef ekki spilað þetta. Kíkja það kannski. En ég, eitt sem ég hugsaði þegar ég var að horfa á tónleikana fyrir viku. Það fannst mér, var ég að horfa á hvernig var ég að stjórna. Og því að ég man ekki hvenær, það er langt síðan og stjórnaði fyrst symfóníuhlustinni 2009 Já, Háskóla bíói og allt verið fyrir maður Já, aðeins yngri En ég fann svona ég hugsaði, henni er svona að því að maður er svona pæla svolítið í svona hreyfingum og svona það er að vera svona með svona ákveðnari og... Er þetta ekki svolítið góð líkansrækt? Stjórna hljómsveit? Já, það getur alveg verið það sko Ég hugsa stundum þegar ég er að horfa Ég veit að þú þroskast sko músíkalst og fleira en bara þetta með svona akrobatin í þessu, hreyfingarnar og hvernig þú tjúvar túlkar og tjáið þú ert meðvitaður um það? Já, það er náttúrulega bara eins og dansari hluti starfsins sko að miðla gegnum hreyfingu þannig að maður þarf að hugsa um það Já, ég hef örugglega breyst eitthvað að því leyti sko. Ég hef ekki, það er meðvitað því að ég er alltaf í rauninni að hugsa um það, hvernig ég get svona kjarnað einhverjar hreyfingar eða verið skýrari eða og líka dramatískari kannski og þú veist, bara svona einhvern veginn náð alltaf meira og meira fram með það tól sem maður hefur sko, á þess að fara of langt en þetta er líka rosalega mikið bara æfing og þjálfun og þar er sko, það finnst mér oft dálítið erfitt af því að ég stjórna kannski tónleikum eða 2-3 vikum og svo líða oft 2-3 mánuðir þar sem ég er að semja áður en ég fer aftur að stjórna og það er alltaf dálítið erfitt að byrja aftur þetta er svolítið örugglega eins og íþróttamaður sem að lendir í meiðslum og þarf að byrja aftur að þjálfa sig upp þannig að fyrsta vikan eða fyrstu æfingarnar þá er maður aðeins aftur að svona ná riðinu af sér einhvern veginn og venjast bara líkamannum og hreyfingunum aftur og það, síðan kemur það og svo er náttúrulega allt hitt bara sem snýst presens, samskipti þekkja tónlistina ímyndunarafl, þú veist og það eru margir þættir sem koma að þessu og helst á hreyfingin að vera svona ekki mikið brú á milli sko, tónlistarinnar og hreyfingarnar ekki hugsa og ég hef sko nálgast svolítið þetta af því að ég hef stjórnað svo mikið mín eigin músík og það var svolítið lykill fyrir mig inn í hljómsveitarstjórnina að vissu leyti og reyndist mér vel að geta nálgast allt eins og ég væri tónskáldið eða svona með sama huga ef þú skilur hvað ég meina það er svona En að ryðga, ef þú færir í 10 daga pásu frá píanónu, hvað er lengi að vinna það upp? Ég reyndar fór í frí í 12 daga og ég bara kom heim og var ógeðslega spennt að spila píanóið og byrjaði að æfa skala og hætti eftir 5 sekúndur. Þetta er alveg mjög krefjandi, finnst mér, þú veist, ef að þú sleppir einum dag af því að æfa þig, þá einhvern veginn bara svona, ég veit ekki alveg hvernig ég útskýra, en það bara er eitthvað sem breytist, þú einhvern veginn, já, þú verður eiginlega bara alltaf að Ég man ég var með svona bolta sem ég kristi til þess að halda pötunum sterk. Já, ég fann fyrir því í gær. En Sóley fór í axlaraðgerð og mátti ekki spila á fiðluna í 3 mánuði? Í 3 mánuði, ég byrjaði í gær. Já, Tók 2,5 tíma og slátraði því. Ég var svo spennt. Ég tók fiðluna og ég bara,
ég var svo, fingurgófin alveg orðin rosa mjúkir, þannig mér sveið alveg eftir æfingarni í gær, sko. En ég fann alveg að ég datt út á sumum stöðum, sko. En ég bara spennt að vinna þetta aftur. Maður kemur alltaf sterkari tilbaka, ég verð að segja. Það tekur tíma? Já, það tekur rosalega tíma, en þetta samt, það sko, eftir að hafa tekið pásu, þá finnst mér ég vera með ekki beint ferskari hugmyndum, mér finnst ég bara vera ferskari að mæta inn í þetta, í stæðan fyrir að vera alltaf, þú skilur hvað, þú ert í kammer, þú ert í hljómsveit og þú ert í einhvertíma alltaf einu sinni á viku og þú ert alla skólanina. Það hlæðist vilji á því að spila. Akkurat, þú ert með nýtt drive, skilur, sem að ítir í hljóðfæri og segir, mér langar að æfa og ég er með nýjar hugmyndir. Svo þessi gamla verkið, skilur, þessi Gunnavæsen sem ég er búin að vera að æfa í 3 mánuði, eitthvað svona. Það er skemmtilega að koma að fiðlunni, einhvern veginn. Og ég gleymdi alveg tímanum og svo allt hérna var bara kólniða myrkur úti og ég bara, Þannig þetta var ógeðslega skemmtilegt að koma aftur að henni, sko, eftir að hafa loksins fengið að fá að spila það eftir svona langan tíma. Herðu, gaman að fá ykkur hérna Sól og Sóley. Takk fyrir. Hjálpa mér með þennan þátt og gaman að fá ykkur ágætu gestir, Ingibjörg Ýr og Daniel. Koma hérna að ræða svona ýmislegt sem að tengist tónlist. Þetta er svona í mótunni á okkur, hvernig við ætlum að hafa þetta? Mjög skemmtilegt, ég bara óska ykkur alls að besta með þetta. Takk til að horfa á næstu þætti. Takk. Kæra þakkir, en við höldum hérna áfram á Rauðaborðinu og það næsti kafli hérna eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.